keluarga, mate-mate dari Kailolo, dan beta pung ipar-ipar dari Kei, ya, beta ucapkan terima kasih banyak, ya. Mudah-mudahan, ya, mudah-mudahan penyelesaian permasalahan yang terjadi pada tanggal 10 Desember kemarin, ya, katong punya moyang-moyang, katong punya datu-datu, baik dari Kailolo maupun dari Kei, akan menyaksikan, ya, penyelesaian ini. Ya, dan katong semua harapkan bahwa penyelesaian ini sudah yang terakhir, ya, tidak akan terjadi lagi, apa, permasalahan-permasalahan pada hari-hari yang akan datang. Ya, katong semua sepakat seperti itu. Beta kira itu yang perlu beta sampaikan. Beta ucapkan terima kasih banyak atas kehadiran beta punya basudara semua dari beta pung wate-wate dari Kailolo, ya, beta pung ipar-ipar dari Kei. Kenapa beta bilang begitu? Karena beta punya mama tua. Bismillah. Wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah. Ribu. Lagu dulu. Warung Wazano. Lagu dulu. Foto sama dulu. Foto dulu, foto, foto.